Amalawi kulinji no kulinji kumabeja kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti baji kuti usaruka kulilabe. Ingu program yathu yamba ya kulinji imene tikupatseni sabata ino. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Nkhani ya lero tukambani yokhudza mankhwala mzipatala zaboma, kubedwa kwa mankhwala mzipatala zaboma, ndani akulepheretsa ntchito ya umoyo. Ndiye funso lalikulu limene tikufunsa tsiku la lero. Sabata yatha yomweyi mlembi wamkulu munduna wa zaumoyo Dr. Dan Namalika anavomereza pamaso pa komiti ya zaumoyo ya nyumba ya malamulo kuti ziphuphu komanso kuba mankhwala zikuchitikabe malo ena azipatala zaboma. Izi zinadziwika pakafukufuku wa nyumba ya malamulo okhudza Katangale mgawo la zaumoyo pambuyo pa malipoti ndi kafukufuku wa nkhani omwe anasonyeza kuti odwala ena amayenera kulipira ndalama kuti apeze chithandizo chomwe chiyenera kukhala chaulere. Ndiye tifuna tifunse adindo komanso anthu amene amathandiza kuthira ndemanga pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza dziko lino kuti nkhani imeneyi idzakhala ndi yankho lokhazikika. Alendo athu tili ndi alendo awa mstudio muno komanso palainipa tili ndi Wanangwa Chafulumira mstudio muno. Wanangwa, mawabwino tikulandeni ku program ya kulinji. Ndathokoza kwambiri. Tilinso ndi Benedicto Mbewe amene wandolankhulira unduna wa zaumoyo. Mbewe, mawabwino tikulandeni ku program ya kulinji. Zikomo kwambiri. Komanso tili ndi chairperson amene ndithu wa Parliamentary Committee on Health amene wandi Anthony Masamba. Mawabwino tikulandireni ku programu ya kulinji. Thokoza kwambiri. Komanso tili ndi Asame Aaron amene wanso atithandizire kuthirapo ndemanga pa nkhani zimenezi. Bwana Aaron, tikulandireni ku programu ya kulinji. Amene wandithu akhangati palaini pazovutavuta koma ati joine nthawi ina ino. Wanangwa, tingoyamba ndiwe mstudio muno kunena kuti choyamba komiti imeneyi yavomereza kuti zinthu sizikuyenda pa nkhani imeneyi. Mwina kodi nkhani zimenezi zinayamba liti mzipatala zaboma? Chifukwa ine ndikakumbukira nkhani zakalekale. Kwambiri. Nkhani imeneyi si yachilendo, ni nkhani yakalekale. Mwina kapena chimene chikusintha ndi chakuti vutoli lili kunkana akulirabe malingana ndiso chiwerengero cha anthu chikukana achulukira. Komano ndikukumbuka kuchokera kalekale ife tikukumbuka lili ana midzimu amakhalapo ndithu ankolo ena ake olo abambo ena ake mata uku amabaya Jackson amapezeka ndi mankhwala amene amaoneka kuti kogula kwake nthawi imeneyo mafamasi ali kochepa, mwina zimachoka mzipatala momwemo. Komano pano pa vutoli chimene chikuchitika ndi chakuti likukula. Ndikukumbukira kuti mwina mwachitsanzo pene ndingakumbukire mwachangu ndi mchaka cha 2016 imene sikale kwambiri, ndi zaka 10 zapitazi. Kumene kunduna wa zaumoyo anakhazikitsa ndithu mpakana kabungwe kapadera kamene amakatchula kuti Drug Theft Investigations Unit mothandizana ndi anzathu ku America. Komano cholinga chake chokhazikitsa because nthawi imeneyo kunaoneka kuti vuto linafika lalikulu kwambiri. Ndikukumbuka nthawi inaka akulankhula nduna zaumoyo nthawi imeneyo anali kumpalume ananena ndithu kuti mu 2016 pachaka dziko lino limataya ndalama zokwana 5 billion malayan kwacha kudzera mu kubedwa kwa mankhwala kumene kumachitika mu zipatala zosiyanasiyana zaboma. Komanso 2017 omwewa Dan Namalika anabweranso ku nyumba ya malamulo nthawi imeneyo amakumana ndi komiti ya budget ndi zachuma. Komiti imene anayitsimikiziranso kuti nthawi imene amakumana ndi komitiyo boma linali litataya ndalama zokwana 1.5 billion malayan kwacha kudzera ku mchitidwe omwewo woti osowetsa zipangizo kapena mankhwala mzipatala zaboma. So mukhoza kuona kuti vutoli pakati pa ndi kuti lakhala likukulabe kufika poti lero ndi pamene tikuona kuti zikulankhulidwa. Sindikukumbukira, sindikudziwa kuti kodi ka Drug Theft Investigation Unit kanalipobe ife anthu aka amakhala mzipatala momo
auditors ena aku polisi so ena amachokera magawo osiyana-siyana kupanga pambuyo mwazi komano sizoti kodi pofika tsiku la lero kali pati chifukwa nthawi imeneyo katangoyamba mu cha March 2016 mene mafika kaya ndi Juni kanali katapanga ndithu zipatala zingapo zokwana kaya 16 komano timvepo mpano ifa olankhulira kundunali kuti kodi zili pati koma kuyankha funso mwachidule vutoli ndi lalikulu tabwino koma mwina tiyambira kaye kwa amene wandithunda Benedicto Mbewe Dr. Namalika avomereza kuti kuba mankhwala komanso ziphuphu zikuchitika mzipatala za boma. Kodi unduna za umoyo ukuona kuti vutoli ndi lalikulu bwanji tingotero? Zonadi menana nenera Secretary for Health Dr. Namalika kuti vutoli ndi lalikulu. Koma ngakhale vutoli lalikulu sikuti unduna wangokhala chete. Unduna ukugwira ntchito yayikulu. Even SHO Secretary for Health akugwira ntchito yayikulu. Ndikupatsa chitsanzo chachikulu chomwe changochitikapo mpano. Masabata awiri omwewa tinaona mu media munthu wa ku Tanzania atagwidwa. Munthu amene uchasura adangogwidwa mwachisawawa kuti apolisi okha akangwira. Dr. Namalika iwo mongokhala Secretary for Health kukhuzidwa ni mmene ntchito ikuchitikira amene anthu akubera mankhwala. Anapanga initiative yawo kulipira anthu ndalama kuti amsiringa atchule fo anthu akugwirabe ntchito mpaka anthu anakangwira munthu amene uja. Ndiye mwina musanabwere kumayankhoko tufuna titadziwa kuti ndi mankhwala ochuluka bwanji amene akumabedwa zipatala za boma. Mankhwala akubedwa ndi ambiri pano siringanene kwenikweni amount yake kuti ndi odani koma mankhwala akubedwa modi ndi ntchito yonena kuti inu ndi moza a media tenekera tigwire ntchito limodzi kuti ntchito imeneyo kutani uthetsedwe. Mankhwala awo akubedwa amene ananenera akubedwa be chifukwa chani zikupitirira chifukwa chani? Okay, mankhwala akubedwa ndimafuna ndikuwuzeni ichi. Ministry of Health ili ikugwira ntchito ndithu yotamandika yogwira anthu munthu akuona kuti siba umatha mwezi pasanagwidwe. Koma sindifuna ndi blame mbali nayi kuti kodi mbali imene sikugwira ntchito ayi. Ndifuna choambira ndifuna ndithokoza akulu a polisi kwambira Inspector General ma commissioners. Ambewe musanafike kuthokoza funso langa ndirakuti mankhwala kupitirira kubedwa chifukwa chani? Chikuchititsa ndi chani? Ndikuyankhani tu. Ndikuyankha mumvetsere ndikuyankhani. Ndio nchifukwa chake ndikwathokoza anthu amene wawo. Akulu a polisi ku head office ku area state kwambira IG akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Koma mankhwala chifukwa chani anthu akubabe? Anthu akubabe mankhwala chifukwa chakuti akudziwa kunena kuti akaba mankhwala aja ma punishment amene akumapeza ku court they are so lenient. Komanso nthawi zina mwina anyamata ang'ono there some bad apples pasi ku polisi ukuku. Amene munthu akagwidwa amatheka othawitsidwa. 2 months ago munthu anathawitsidwa ataba mankhwala kukawale polisi. Chaka chatha chomwechi munthu atagwidwa mutchula dzina lake munthu wokuba kwambiri mulilongwe munomu omwe kungofunga evidence timpeze ndi zinthuzo. Atamangidwa ali kulilongwe area 3 anapasidwa vero ya munthu wina atapasidwa vero iye akatukira vero yake iti imene iyi. Ndiye anthu akaona kuti ife tutikaba tikapita ku polisi kuja palibe chomwe akatichita akatilusa pa vero. Chifukwa chake mchitidwe umene ukuchitikabe. Koma Ministry of Health ndikuwuzeni tsopano mwapita makamba kwa kumbali ya polisi kuzipatala kwa akumatuluka bwanji mankhwala? Okay, kumene kuku nawonso anthu ali ndi njira zawo omwe amapanga kuchoka mwina ku pharmacy mwina amathokolepa makhadi ngati kuti mwina zikupita ku mawadi. Ndiye ntchito imene iyi ndiyoti pompano ikhala kuti zisiyika chifukwa kubwera panopo ma CCTV komanso kubwera ma digital systems omwe anthu aliyese sangathiso kuba mankhwala andi zimene zizi in 3 months time zikhala zili in place. Tikuona ngati kuzuzu kuja anagwidwa facha CCTV. Ndipo panopo chipatala chilichonse Malawi muno chikhala ndi CCTV.
kuti chimene uchepe koma amene nanenera muchambali naija ngafuna ndikuuze niji ito makamba nkhani but we need to find a long lasting solution tipeza kuti program ikadalipo musathamangire kumene kwambiri ambewe tipite kaye kwa wapampando wa komiti yona zaumwe ku nyumba ya malamulo bwana Masamba ambewetu akupereka zifukwa zosiyanasiyana zimene mchitidwe amene kuba mankhwala uoneka kuti sukuthera mzipatala zaboma za mdziko muno koma tiyambe kaye ku komiti yanuyi mutayinanitsa Dr. Dan Namalika kuti chinakuchititsani chani kuti muyitayinitsire Dr. Dan Namalika munadikirira kaye atola nkhani afufuze inuwa panokha mnalibe njira zina kapena vuto lisimalidziwa kubomako tithokoza kwambiri chifukwa cha fusolo komanso chifukwa cha nkhani imene tukambirana ngati parliament komanso ngati makomiti amagwira ntchito ndi ma stakeholder osiyanasiyana pa ntchito zosiyanasiyana so kugwira ntchito ndi atola nkhani ndi njira imodzi kapena tinene kuti ndi one of the stakeholders amene ngati komiti kapena kuti ngati parliament tingagwire nawo ntchito mafunsafunso kuti kodi madikira malipoti atola nkhani ayi ifeyo timakhala ndi calendar of events komanso timakhala ndi work plan tinayi nayo kale ifeyo plan kuti tipanga investigation kapena kuti inquiry zokhuzana ndi katangale amene amachitika ziphuphu zimene zimachitika ku chipatala zimene kwambiri zimapanga no compromise health service delivery anthu amene sakuyenera kulipira amapeza zoti akulipira makamakaso anthu amene amakhala anthu ovutikitsitsa ndeti nayira na anthu awawa akuluakulu aku ministry and tithokoze kuti all the 3 days imene tinapanga nawo interface akuluakulu onse anabwera mosogozedwa ndi Secretary for Health Dan Namalika anzipatala ku Queens kuti anabwera ndito all the central hospitals anabwera chimene chatisangalatsa ngati komiti choyambirira ndichokuti aliyense wafomera kuti katangale alipo kuchipatalako andi katangaleyo panopo mawu moti azipita pasi akupita chitsogolo pali zifukwa zosiyanasiyana zimene tinganene pano zimene zimapangisa katangale one vacancy rate kapena doctor patients rate ratio ndi yaikulu kwambiri I think iso ndi yaikulu ku Africa kunoko kumale kunoko mwachitsanzo ndupaseni chitsanzo panopo kupangidwa medical camp imene amapanga operation anthu aja amakhala ndi zotupaja amati microfacial surgeons ndekuti malayi munomo alimo munthu mmodzi amene amatha kupanga operation ndi doctor mchenga okha panopo pali anthu opitirira 250 amene akuyenera kuti apangidwe operation anthu 250 aja ndekuti ena akhala mzipatala mwina chaka ena kupitirira apo nde munthu kuti apangidwe operation mofulumira ntazina amatokha motivated ngati aini kuthekera kupereka ndalama so corruption iyi ili pawiri patient yekha atha kukhala motivated kuti apange ziphuphu ndi cholinga choti athandizidwe kapena no dokotalayo taking advantage of the situation atha kumuuza so patient lako matundu imene zilimu kuti ndikuthandizeni mofulumira ndekuti inuyo mutandipasa kena kake so shortage of HRH human resources for health is one of the reasons kena konoto no malipiro kodi anthu amakhala malipiro ndotani malipiro ndochepa chifukwa choti ndochepa they also take advantage of the situation nkuyamba kugulitsa service Masamba koma kodi mesa anthu amenewa amapanga za ethics of course my ethics alipo paliponse pa my ethics kwa maana anthu amatha kupanga bende my ethics aja ndi cholinga choti akwaniriseno zolinga zawo kapena moyo wa tsiku ndi tsiku komanso tinaunikira chinthu china chofunikira kwambiri chimene tinachipanga debate mmene tinakumana ndi ICB chifukwa kunabweranso anti-welfare bureau anatipempha ngati committee ngati parliament kuti tikapita parliament iku tikayesere kupusha legislative process where amanena zoti tipange ban private practice ya madotolo m'malawi munomu chifukwa in their reasoning amaona ngati kuti munthu akamagwira ntchito kuwiri
akumatha kutenga mankhwala uku kupitisa kuchipatala kuja. But if you look at the private practice, private practice aliso pawiri. Pali madotolo ena woti iwo sanugwira ntchito kuchipatala chaboma, iwo yawo the private practice, 100% private practice. Komanso pali madotolo ena amene amatha kugwira kuchipatala kuja akaweruka amapita kwinako. But if you also look at the research, mukaona research across the region, maiko amene anapanga bani private practice ndekuti madotolo ambiri mdzikomo amathawa amapita kumaiko kwina kokagwira ntchito chifukwa specialist amene amapanga private practice ambiri ndi specialist, so amathawa. Why? Chifukwa chokuti malipiro ndoje. So pali zifukwa zambirimbiri zimene tinaziona. Komanso we also looked at amati 3 rock away kuchipatala amatero kuti mankhwala aja akafika wina akhala apa ndeti naoneka kuti kodi system imene ndiyoyenda. So we have analyzed the situation and tapereka normal recommendations oti kusogoloko tikuuzani. Chabwino tibwereso kwa ino proso chedwa patipereke kwa wanangwa tiyang'ane nkhani ya admission kuti kuvomereza kunena kuti ayi zinthu zipeta kuvomereza zoti zikuchitika. Of what use is that? Yeah, fusolo limene ndilabwino. Tinene pano motsindika kuti amalawi mwachikhalire mavuto athu timadziwa si mavuto okhawa obama nkhwala kuchipatala kapena kusowetsa zipangizo zosiyanasiyana. Tili ndi mavuto ndithu ambirimbiri ya magawo osiyanasiyana, mabungwe aboma amene timadziwa kuti akuchokerapo gwero lake ndilakuti, koma mwina chimene chimativuta kwambiri ndikuti tipeze njira zothana ndi vuto. Tingokhala ngati kuti ndi anthu amene tinazolowera kukhala pakati pa mavuto. Vuto likatibwerera timangoliyang'ana mpaka na mwina lifike poti lakula kwambiri, mwina lifike poti layamba kutayesa miyoyo ya anthu pamene mwina timadzidzimuka kuyamba kuthamanga. Vuto ndilakuti nthawi imene mwina anthu amene timazathamanga imakhala kuti vuto lidza lafika poti kuti muthane nalo ndilosatheke. Mmene taliyang'anira napereka padza chitsanzo cha 2016 atipepo osuti ndipoyambira nthawi imene panali poti vuto lafika posauzana kusonyeza kuti mbuyomo linalipo kale. Nawo pa zaka 10 zapitazi tikukamba beza vuto liti lomwelo. Nanena kuti kunali kabungwe kamene anakhazikitsa kofufuza kubedwa kwa zinthu zipatala sindikudziwa kanathera kati. So kuyankha mwachidule ndikuti mavutowa kungovomera palibe chimene tingapindule. Komano tipeze njira zoti tithane nazo. Chabwino tilowereka ikwaro lankhani athu mwachangu kena kuti lankhule ndi Asame Aaron ochokera ku bungwe limeneli akuti ndingonera kayapa Action Hope Malawi amene wandithu amathandizira anthu ufulu wa anthu magawo osiyanasiyana kuphatikizapo za umoyozi. Tiyambe ndi Mphatso Mbang'ombe kudowa. Mphatso mawa bwino wadzuka bwa? Ndadzuka azati kublanta kwa madzuka bwanji. Tadzuka ife. Nkhani ndi imeneyi si nkhani zochedwetsanapo pano lankhani nda Malawi akuti bwanji pa nkhani pavuto limeneli. Chabwino pano ndili ndi munthu mmodzi kuyambirira bwana tiuze ni dzina lanu lipi. Ine dzina langa ndine Christopher Pili kutoka kumponera mboma la Dowa. Chabwino tadzimvera limodzi nkhani ili pano lero ndi nkhani yokuza kubedwa kwa mankhwala zipatala. Ino ngati mmodzi wa dzina limene muli mboma la Dowa. Vuto limene limkuona kuti ndilali kubaya. Vuto limene lakubedwa kwa mankhwala kuno kwathu kudowa ndilali kwambiri. Chifukwa ngati boma la Dowa tipazira mwezi timaza kuti haipwa kuti agwira munthu ali ndi mankhwala, kwa kuti agwira munthu ali ndi mankhwala. Ndiye ngati ife ngati zika ndifoda ndawala kuti zikuchitika bwanji kadi mene yakusowa kwa mankhwala. Kodi kadza kuchipatala timakapeza kuti mankhwala awo kulibe koma anthu wamba akugwidwa ndi mankhwala zikutheka bwanji. Ndiye mukuona kuti vuto limene likathana nalo bwanji ngati dziko chifukwa likuoneka kuti likalipitira ndi mtsogolo, mukuona kuti likathana nalo bwanji? Ngati zika zokhudzidwa ngati vuto ili poyamba titenge statement imene adanena president wa dziko lino kuti onse ogwira ntchito mchipatala asakhale ndi zipatala za private. But chibadabwitso likabwera ku chipatala chadwala atilembera mankhwala onse ati omwe aja amatiunikiraso kuti kutani chipatala chakuti pofufuza chipatalacho kuona kuti ndi cha anthu ogwira ntchito ku chipatala komweko peza kuti pali ndondomeko yakuti akaba mankhwala kupama kasiya ku zipatala zawo ndi anthu awa pafuneti asakhale ndi zipatala zawo zimene zikhoza kutithandiziraso kuti mankhwala athu asamabedwe komanso pakhale komiti yokhazikika bwino yoti iphunzitsidwe
kuti mankhwala akafika komiti chaiziona kuti mankhwala abwera pachipatala chathu ndi awa komanso pakhalenso mwina ndondomeko ya makamera aja makamera amajambula azitha kujambula kuti mankhwala ndi awa azitha kugawa mankhwala lero ndi awa kuti tizione kuti anaduka moteki zimene zikhoziresasa chithuthu sichabwino ngati ife zika zokhwirira chabwino ndi mmene ndachezera ndi munthu mmodzi amene ndinaye kuno kumponera mboma ladowa mukhale ndi tsiku labwino. iya inunso mbang'ombe tilowere kwa blessings makuwira kubalaka amakuwira mmawa bwino kuno kubalaka kwachabwino kwambiri mozizirira ndithu apa ndi mnyamata mmodzi amene akufuna kuyikirapo ndemanga pa nkhani imeneyi kuyambirira tiuzeni zinali chakuti zinali cha ndindani komanso machokera kuti. Ine ndi Kevin Ngala mnyamata wa kunomba kumaia mbaraka muno komanso ndikakubalaka kuno. Vuto lakuba zosiyana kuchipatala kuphatikizapo mankhwala ndalikulu motani mdziko muno. Vutoli silakuba mankhwala kokha komanso zinyengo mchipatala ndi vuto lalikulu ndipo linakhazika mochuluka zikuoneka kuti ino anthu tathodwa kuti tikubenso kuti tingatani koma kumangoyang'ana tingatani ori apapa zinthu zatingovuta ziloziloli akunika mwekuita kumanawa amene anaenda ndi nkhuku m'manja anafika mondo zoti apapa ndayenda ndatopa kumafuna mankhwala kuti ndikambayi mwana Jackson chipatala kulibe ndikapeze mankhwala kuno cha president koma kuti munthu sise mankhwala amene osuli chipatala kunalibe ne akhoza kukhala anabisidwa kapena anadona ndekuti tondise vuto iliye ndi vuto lopsa kwambiri limene umunthu watichoka pamene tikolera kuti winazi kubiga azimwalira timafutika arenga nkuzilisatena ino kuona kwanu ndikutenzi ngati ziko kuti kufuna kuthana ndi mavuto amene choyambirira tikuyenera kuyika umunthu pasimene mapanga tikhale ndi umunthu wa umunthu kwa amalawi tisaname panopo tinakwiya kwambiri kutenga zinthu sitiganizirako timakunyamula ngati mmene kungotengerato chachiwiri ndisindizo kuti timakhala gulu la anthu ambiri ndiye munthu akagwidwa nthawi zambiri amatetezedwa ndi anthu amene amagwira nawo ntchito kuphatikiza akuluakulu apolisi ndi enanso tifaona kuti machimafuta tiyena kuti musiganipofa mwina abale ake akuluakulu ndi kumtunda akonso akumpanga kava ede ntchito isathe chani tikuyambirira ndimaona ngati kuti tipange mpawa anthu amene amagwira ntchito mmagoti mchipatalawo kuti aziseja pasiteja wina aliyense kuyambira wamkulu pachipatalapo mpaka na wapansi ngati akuoneka zodabwisa achitidwe ndithu mosatengera kuti ndi bwana wako kwa ina amaopsezedwa ndithu mmageteni kuti ndi bwana wako singalikulu something like chachiwiri tikuyenera kutengapo udindo ngati anthu kuti tikaona zinthu ngati zimezi tikuyenera kupanga ripoti mwachangu ngati kuona kuya zodabwisa tikanti ripoti ngati nzika yokhuzidwa chachitatu atolankhani ndi udindo wakulu monga ngati media house imene tikuyenera pano pa time ndi udindo wakulu oyika pa mbalambanda zinthu ngati zimezi mosanyengerera mosaona chani ndemba nkhani zimene zazo ndi maombono okwanira tikalemba nkhani izi zikufunika no follow up kuti munthu amene anapanga chidominozi kuti pano zikupata zarani nkhani yatha bwanji poti mumatha kungolemba nkhani kuzomba wakuti wapanguza kuti zakuti watenga mankhwala mwakuti makha nkhani yathera pati yathera pomwepo zimene akupanga naye zimene zijakambirapo kuti mafesirazi mkhoti mpaka na chigamulo chake sikumazilika chachitatu papena kama penalties amphamvu fanira kuti anthu aja akagwidwa angoauza basi chanchanchanchanchana myezi ndani kapena tingokuma ndani myezi itatu simugwira ntchito amakati ndalo zimene anapazika akudyabe mwa nthawi yautani imenezi akubweri asupa ntchito akapitiriza kuba ndi anthu amene ajawo akagwidwa akuyenereka kuti azitandira chilango cha mphamvu kuti ena ake atengerepo phunziro usamango mulanga munthu amene waba nkhuku amene wamambuzi mmodzi yandireja tikoza kulambirana kumulangiza munthu okukhala naye palibe amene wafa koma anthu awo amene akuphanzawo koba mankhwalawo amene wawati kuyenera kuti tidzalanga mokwanira kuti andire chilango ndi tikuyenera ndi mlandu wawo kuti iwo akapanga asadzapangeza tomalizira sukulu zimene amaphunzitsa maphunziro azachipatala akuyenera ikewo mwina I don't know kuti kakosi mina yopapanga za umunthu ngati imene Catholic University imene ndaphunzirako
kuli Catholic teachings imene imaphunzitsa umunthu wa umunthu ndipo ukamachoka ku sikulu makati waphunzira za sikulu zokuza umunthu wako wa banja komanso wa dziko ndipo ku sikulu zimene anonoka zilipo kakulibe koma kwene akuzilimbikitsa kuti muphunzira akamatuluka kunoza kandi ogwira ntchito za chipatala cha mtundu wanji azikhala kuti wazazidwa ndi umunthu weniweni akamapita kuti azipita kuti akathandizana chomalizira tiye tiganize masale za anthu kula nchuma zipatala Blessings. Ndalama imene amalandira ndiyochepa ndetiyeni tiaganizira anthu aja nkuwaonjezerako ndalama kuti ndalamayo azilandira ndithu ndalama yabwino kuti munthu asakheso ndi chifukwa choti akabe chifukwa mukutidula zikomo kwambiri zoyofuna kuyankhula zimene zonse mmene amalazira nyamata amene kusinzera naye zozolapula zambiri makuwira programu siyanu yokha kumatathokoza kwambiri ndanyendera kwambiri kumatipa kuno kubalaka zikomo kwambiri tikulipe kwa Emmanuel Moyo kukalonga. Emmanuel Moyo wabwino wadzuka bwa? Ndadzuka bwino, inu mwadzuka bwanji? Tadzukanso, tiyeni tichite moteromo. Amalawa kuti bwanji pa nkhani zokuba mankhwala mzipatala zaboma kumeneko? Apa ndi Malawi imodzi. Choyamba tikudziweni dzina lanu. Ine dzina langa ndine Grace Gondwe. Kodi mukuona kuti vuto la chinyengo komanso kuba mankhwala mzipatala zaboma ndali kuli bwanji? Vuto la kuba mankhwala mzipatala zaboma ndali kuli kwambiri. Kuti pafupi timamva zoti ukwakuti agwira munthu wogwira ntchito chipatala ndi mankhwala. Ndiye ndimaona ngati kuti vuto ilili ndi lalikulu andi ziphuphu zimene zikuchokera kuzipatala komwezi. Tikomanso pena timamva zoti munthu wapita kuchipatala koma kuuza zoti mankhwala ukagule. Ndiye zimadabwisa kuti akuuza kuti mankhwala ukagule iwo adziwa bwanji kuti mankhwala amagula kwakuti. Ndiye zikuonesa kuti iwo ndi amene amapitisa mankhwalawo. Ndiye mukuona kuti yankho pa vutoli lingakhale lotani? In short ndikhoza kuonera kuti yankho lake likhoza kukhala kuti munthu ngati wapezeka kuti waba mankhwala pazikhala chilango chachikulu ndithu choti anthu ena azitengerapo phunziro kuti azinthu zolakwika tisamapanga. Chifukwa for example kuti munthu ampasa kandi 10 years akhoza kuchita mantha kuti 10 years ndi yambiri ndina izi ndingozisiya. Umu ndimene ndachibva ndi Malawi imodzi kuno kukalonga. Tathokoza kwambiri Amoyo. Tipite kwa Asame Aaron, mkulu wa bungwe limeneli ndithu dzina lake akuti Action for Hope Malawi ngati ndisakulakwitsa. Bambo Aaron, takulandirani programu ya Kulinji. Inu mawu otsekulira anu pa nkhani imeneyi ndi otani? Nkhani mukuiona bwanji yakuba mankhwala mzipatala zaboma? Zikomo kwambiri kuti mwandifikira mawa uno. Ndikathokoze kwambiri Times TV komanso nonse amene muli live. Ikhale radio imeneyo bwana, usati TV. Yes. Times Radio. Alright, ndakhala ndikusatira mwachidwi kwambiri kwa anthu onse amene alankhula kuphatikizapo chairperson aku parliament aja abwana Masamba ndi anthu ena onse amene alankhula. Nkhani ndiomvetsa chisoni kwambiri abwana. Nkhani yokhuza mankhwala mzipatala zaboma. Chopsa kwambiri mukathe kuona kuti amene alowerera mchitidwe umene wokuba mankhwala si Amalawi okha komanso ma international criminals. Zimenezi zikupangisa unena kuti ntchito imene iyo ndi yayikulu ngati dziko tisayitenge ngati nkhani yachibwana yayi. Ifeyo ngati Action of Malawi komanso Amalawi onse okonda dziko lawo tikuyeneka tichilimike kuti vuto limene lilithe. Chifukwa chonena kuti amene kumapeto kwake victim wankulu amakhala ni munthu osauka amene alibe china chilichonse, amene sangakagule olasprin olopanado ku zipatala za private. So tikuyenera kuchilimikapo unena kuti chitidwe umene tiuthese ndithu mogwirizana tonse ku community ati health center level komanso even at national level kuti ma stakeholders onse amene amayang'ana nkhani za chitetezo amene amayang'ana nkhani za mankhwala tikagwirane manja kuti china chilichonse chikatheke kuti tikathese mchitidwe umene ukuba mankhwala mzipatala zaboma. Bwerezenso mankhwala mfundo yabwino Aaron pepani ndikudulani kunena kuti pafunika anthu tizindikire, anthu azindikire kuti vuto limene lindi lalikulu koma kuzindikira kukulipo chifukwa nthawi zambiri chimene timamva ndi meeting parliamentary committee on health kumana ndi akuti pankhani kuba mankhwala zipatala wananga wakambapo kuti mbuyomo munali komiti yapatali imene akhazikitsa kuti ithane ndi nkhani imeneyi koma zimaonekabe kuti ngati si meeting zimangolankhulidwa pena pake. Munthu amene zikumkhudzayo kudziwa zoti imeneyi ndi vuto ngati Malawi mwachitsanzo
chifukwa mwina mayankhwena akuzopezeka ndi amalawani yake kwambiri Malawi irunda amene ali ndi mayankho a nkhani zonsezi chifukwa chake pa health center pana paliponse pali health center management committee nimafuna ndibwereka kumeneko kunena kuti boma linakhazikitsa dala policy yonena kuti pa health center pena paliponse anthu akumuza ini wake adziko lino ma citizen azitenga nawo mbali poteteza mankhwala komanso kuonesesa kuti anthu amene akudwala matenda osiyanasiyana akuthandizidwa mopanda chinyengo china chilichonse so health center management committee imene yofunikira kwambiri koma timaona kuti mwina ma locations ena nkhani yokhuza ma drama kapena zipangizo zina sizikupita kwa anthu amenewa chifukwa chonena kuti ndi committee imene muli anthu akumuzi amene amaona kabweredwe komanso kasunthidwe kamankhwala from point A to point B koma vuto capacity building initiatives zimakhala zinthu zovuta ifeyo mabungwe tayesesapo mbali zina kuthandizira boma kunena kuti kaphunzitse makomiti amenewa kuti akhale ndi luso ndi luntha lolondoloza mankhwala komanso zipangizo zina za kuchipatala komano komiti imeneyi sikhalisa isuti ndi yamuyaya imasintha-sintha ndikusintha-sintha kumeneko kumapangisaso kuti anthu ena akamberembere azipitiriza kupanga mchitidwe wokuba mankhwala umene potengera advantage kuti anthu amene anakhazikitsidwa mu health center management committee mwina asinthidwa kapena achosedwa komanso ndikanenepo apa unena kuti chipatala china chilichonse pali uja timati ombudsman amene amatenga madandaulo a anthu kuchokera ku midzi akatenga madandaulo amene aja amapitisa kwa akuluakulu kuti madandaulo amenewa amasatiridwa ndikuonesesa unena kuti akukonzedwa mwansanga komanso nkhani ina yokhuza ma community policy mbaliso ina imene tingathe kulimbikisa kuti whistleblowing yathu mechanism ikuthandiza bwanji kunena kuti chitidwe imene ukathe chifukwa mankhwala watu amagulitsidwa m'midzi mwathu momwemo kandi kukaronga kuzomba so tikuyeneka kuti kalimbikise makomiti amene wawa kuti whistleblowing izichitika nomwe ndondomeko komanso pa center paja pazikhala pakhale health center management committee yamphamvu kuti chitidwe umenewu tikathane nawo tipite mina komalizira nkhani yokhuza zathu a polisi ndi akhoti mina zathu ngakayena akambira tiyeni tisanyengerere anthu amene akupanga kwa kuwapasa faini anthu akupanga business ya ndrama sitingamawapasenso mafaini nkhani ya ndrama tate ndikachoseni mchitidwe umenewu tikawapase masentence amene angathe kuthandiza kuti ena amene akufuna kupanga chitidwe umenewu asiyiretu ndithu tabwino tipite kaye mwachangu kwambiri kuntchewu timve ngati kumeneko zipata zaboma anthu akuba mankhwala Betha mawa bwino wadzuka bwanji ndadzuka bwino kale wadzuka bwanji tadzuka kodi kumeneko zikutha bwanji nkhani zimenezi chabwino padakali pano ndili ndi amalawi pansipe boma lino la Ntchewu pomwe ndifuna achimve maganizo awo kuti pa nkhani imeneyi maganizo awo ndotani tangotuzaniso dzina lija komanso kuti mumachokera dera ndine natsiku mumachokera ndikugwedeza tilenjantiti chabwino mwina mukuona kuti chifukwa chimene chipangisa chinyengo komanso kuti kubanji badala kuchiilenjani tichititsa ndi ogwira ntchito chipatala onda amene mwina amafuna kupanga chinyengo yoti mankhwala atisosedwa mchipatala chifukwa padakhala kungokwanira kuti madokotala ochachiro kuti mankhwala asamasoyesedwe koma amapaka chinyengo chomatena mankhwala ndikumatisa kudya kuti anthu ena atipeza mankhwala musavuta muganizo zinogwira ntchito mchipatala amene akugwira ntchito chipatala ifoya ziphuphu zikuduluka mina majebesede amasalayo zikushepa ndemona kuya kuvutika kwambiri minakhala muzimba chipsikidwe umeneyo chabwino timveso dzina lanu kumene mumazokera kuti mukuona kuti chinyengo chikuitikira mchipatala chifukwa chani nanga ukhale kuba kwa mankhwala ene ndi George Malawi kanti ndine hinzika mdziko muno koma chimene ndikuyirira ndikuona kuti mkulu mwina anthu asamandi andrama amagwira ntchito ulere ngatiwo magwira ntchito aina azira ndi andrama koma ngati ndrama asakulandira chipake akuba mankhwalawo kumagulitsa maprivate ndikuyirira zilezi ineyo pano kuti ndwale ndipite ngati cha boma akumati ena mukagule ndikagula panyi ndine munthu ovulika ndilibe kuenda kutheka kuti kosokoti ndingagule na mankhwala lero ndifuna unduna wa za umoyoyo uonesese kuti kodi nzizi zikuchitika chifukwa chani mwina salandira sala yakuwa chabwino muona kuti kuti wameneki ngatisede mutani nokuba komanso chinyengo mchipatala
vuto ilili kuti litetsebe ifeso ngati muzika za ku Malawi tikamaona anthu aja kuti agulitsa mankhwala mwachinyengo tinawonso ufulu kuti tidzauza apolisi amene mutinawo pafupi chabwino tinzeso yekera kwa inu tinalija kumako makanizano ndotani ine ndi mtapiri yekera kwa bula tiye kwa raine mukuona kuti nchitidwe wokuba mchipatala komanso chinyengo chikupitirira chifukwa chani mchitidwe wokuba mankhwala mchipatala kuchulukira itori anthu mwina salale sakumana ndiyoyikwanira bwino komanso payenera kuti tidzionesesa kuti madokotala amatuluka pa gate toyenera kuti tikanga sechi kuti kodi mzikwamo mwawo nyamula chani tinze kwanzika wamaliza dzina lanu komanso makanizano ndotani pankhani Betha ukundimva Hello Betha yes ndikumva ndithu anthu atatu akwana enawo ingotipepesera tathokoza kwambiri chifukwa cha foni yanu chifukwa cholandira foni yathu mmawa uno Betha tayamika yabwino mukhale zikomo tipite kwa Anthony Masamba amene ndi chairperson makomiti yoyang'anira za umoyo kunyumba malamulo amasamba anthu akudandaula nati mmangokonda zokumana ku meeting too much tikumane ndi awa tikumane muyamba liti to take action anthu afuna kuoneni mutathetsa vuto limeneli ngati adindo amene mukuyang'anira nkhani za umoyo mdziko muno enough of committee meetings sio kuli committee yanu ithe koma enough of these committee meetings when are you going to deal decisively in the issue? Okay, so well, enough of these committee meetings. I agree. Komano, let's look at the elephant in the room. Tukambaza kuti chilango chikuchepa kajanchani. So if you tinapasipa mphavu the constitution komanso ma standing orders. Posedwa hapa pana kudanzika ina ya ku Tanzania imene apanga convict mankhwala ochuluka charge 1.6. Achite 1.6 for jani chilango chikuvuta. Now PMR Act 1.6 jani milioni 1.6 million mankhwala andrama zambiri mbiri. Now PMR Act ya 2019 mmene muja muli mapenalty akulu ndiye sakugwira ntchito PMR amene Act ija sakugwira ntchito chifukwa cha ma guidelines. So ife ngati committee tapanga push kuti ma guidelines aja avomerezedwe kuti Act ija ikhale operationalized. That's one point. Another point ndoni yakuti we are also pushing kunia kuti munthu akaba mankhwala mlandu umene uja usakhale bearable. Kuti niwe mwaba mankhwala mukapita kumene kuja ndiye kuti zimene akunena anthuzo ka 10 to 20 years azikhale kumene kuja. That's what we are looking for. Komanso we are also pushing for digitalization ya medicine tracking because ngati panopo galimoto ya central medical stores ikamachoka ku Lilongwe kupita Blantyre kumapita mu district imene there's digital tracking. Ikamachoka paboma pansanze kumapita kuchididi kapena kuchirenda kama mapita kukasowa uko kaya kumchinje kwa gumba kumene kuja kumakhala kuti kulibe digital tracking. Then we are also pushing for that. These are some of the things meant if you ngati committee komanso ma stakeholder tukambirana kuti tipangeno push. But let me tell you this Elvis. Yes. Drug safety it's ndikatero. Okay. Ndikatero ikukhuza anthu osiyana. Let's look at case imene achitika yanzathu ku Tanzania. Ekuti kumene kuja MRA ikwenye ikuzidwe chifukwa amadusa m'maboda immigration ikuzidwe police including anthu ogwira ntchito kuchipatala and intelligence and what not. That's why panopo innocent fund in Zambia because already we are putting up a huge investigation into the drug safety. Ifuna kuone kuti zinthu zizochokera patipo while also pushing for these reforms because nkhani yakhairipo and nkhani yomvetsa chisoni nkhani yokwirisa. If you meet with SH for health the munthu okwiya ndokwiya because aliyesa kwino kha okwiya the moment mukuba mankhwala muzenza kuti mukupanda. But there's also another issue that we are also looking at. Mankhwala aja amati imbocin. Imbocin like panadoja tizitha kulemba kuti
central medical stores pa pharmacy pa surface ya mankhwala enali wose kuika chidindo ngati chidindo umenepo kuti exactly so that nimwe mukapita ku private mukakapeza mankhwala amenachi mudziwe kuti ndiye mwafusa kuti mankhwala matenga kuti yes because if you go ku Kariakoo anatuza central medical stores if you go ku Kariakoo lero mukampeza panado wa my government wadusa panje maboda oseo so these are some of the things we feel that the committee we are pushing and the pompano those zalongosoka we are putting up a very huge investigation we did want to what is happening and with recommendation but the good news is our Minister of Justice ativanga sure unaweza kuti ma guidelines awawa that in the process of kuvanga finalize akavanga finalize ndakuti act 2019 the MRI act ikakuti operationalized ndakuti zose zimetoka mbiyana apako some of these issues will be addressed. Chabwino tipite kwa Benedicto Mbewe olankhulira nduna za umoyo ambewe mwakhala chete kwa nthawi yayitali tatifotokozani za nkhani kapena ndondomeko za mmene anthu angadandaulire mzipatala za boma zimayenda bwanji anthu akudandaula chifukwa akudandaula bwezi pataoneka action ya mtundu wina wache Minister of Health and Sanitation inaika bungwe limira timati hospital ombudsman kuti munthu akaphinjidwa atha kupita kadandaula kumeneku ndiponso sudanga ululidwe kuti wanena zimenezi ndi ndani ndipo ombudsman amene imene anafotokozera anzanga muja aku civil society ali chipatala chilichonse podziwa kunena kuti mavuto amene maziwa munthu ndi munthu mavuto amene wawa akupezeka paliponse ne ombudsman ndi office imodzi yomwe Minister of Health ikulimbikitsa pofuna kuti mchitidwe oyipa ukatheratu zipatala zathu zonse mu Malawi ndi ife tikulimbikitsa mapatient akapita ku chipatala kuti aona china chake chomwe sichinasangalatse osati kungondamizira munthu koma pakhale evidence apite ku office ya ombudsman imeneyi akanene ndipo office ya ombudsman ndi makomiti ena onse amene akhazikitsidwa akuluakulu amathamanga komanso ndi office ya audit audit ndimene ikhala ikuthamanga kwambiri malayi muno even nkhani za mankhwala kuti kuonetsetsa kuti mankhwala asatani asabedwe komanso mwina apart from kuti ombudsman anthu apite ndithu ku polisi ngataona mwina wina wake ali ndi mankhwala ku polisi kuja munena kuti ku polisi munena kuti amathawitsa anthu okuba mankhwalapo apite siti kuti kuliyena tu ndanthu abwino okay ndanthu abwino kwambiri sina ndipo tikuna kuti head office ya polisi kugwira ntchito yotamandika kwambiri ni Minister of Health koma kula anthu ena ndipo ndimafuna muna ndaka even nakapereka chitsanzo mene zinaendera pa nkhani yayikulu kwambiri ndi ya ku Tanzania nakakondwera nakafotokoza even zomwe zinachitika because I was on the ground pushing for this thing nditapita pa area 3 ife ineni manena kuti mankhwala awawa ndi aku Malawi kupezeka kuti officer nkumanena kuti ayi mankhwala wanda aku Mozambique ndena muza kuti mankhwala aku Mozambique amalembedwa chiportugizi chifukwa chakuti ku Mozambique amayankhula chipitikizi mankhwala kamapita kwa munthu amayeneka kuti munthu amene akulandira uja adzidziwa chomwe akulandira adziwerenga kandi chichewa kandi chizungu kupeza kuti wa polisi akunena kuti ayitu munthu uyuyo kunena ku Tanzania uja uyuyo amatenga mameti kuchoka kuno ku Malawi kupititsa ku Mozambique komanso kuti muone maneti amene akunenawo ndoti amaperekedwa ndi mabungwe akunja kuti akathandize malaria koma wa polisi akumubakira munthu wakunja even mpaka munthu kumutawitsa nimafuna even ngati inuyo atolankhani kuti titagwira ntchito imodzi ngati imeneyi kuti iye amalimba mtima bwanji kuti amubakire munthu andi mawu ena amene ananena akuna kuti ine tunimatsatira malamulo ikakuona 48 hours musanapange ma investigation anu uyutu azipita you see kunena kuti nkhani imene jadi yayikulu you need to be careful mukamapanga ma investigation aje kuti musalumphe kuchiti chose mukapita ku court musakadumphe mukapereke evidence yeniyeni wapeza kuti wa polisi abakire boma la Malawi abakire anthu a Malawi akubakira mkwakuba izomwe zinadikhumudisa ndeti manena kuti inkhani imene iyi ife patoka titha kupanga chiti chose imwe tingapanga Minister of Health koma ngati anthu ena satithandiza mbali nayi ndekuti tigwira chiro mwachabe zikhala zovuta komanso ona bumasamba onena kuti malamulo afuna asinthidwe malamulo
ikasinthidwa nkuyika chigamulo chokhwima ndikuza ninuyo pokutha zaka 3 simudzamvaso mbiri yoti mankhwala akubedwa chabwino ambe wanangwa nkhani ndi imeneyo amasabata kapapo nkhani yakatero kuti khangati anthu amene wandikatero mina mmawa amene atimangu agwisa chiro sili zoti ndi chani katero mangu tikatero ndi chani kapakha kagulu ndiye kuti wina wake benefits from zimene zizeti kwambiri mwachidule kuba kulikonse kwa kumalawi muli anthu osiyanasiyana kuyambira anthu apasi a musimu kuphatikizapo anthu amaudindo akuluakulu ndi amene amapangitsa kuti kubako kutheke komanso anthu amene akupanga za chinyengo asalandire chilango ndimafuna ndawunikireso ambewe alipo mpano asanapite kuti nthawi nake ndimafufuza nkhani yokhuzana mchipatala momo ndi napeza mwayi wakuluakulu akunena kuti pali vuto lalikulu limene linachitika ndi kukhazikitsa kwa ombudsman office ombudsman office ndi chiganizo labwino koma amene tinayipangira kuzipatala kuti nalakwitsa chifukwa chakuti mu ombudsman office imo akuti amatenga anthu amene maudindo awo ndang'onoang'ono pasipa tekeze chipatala chachikulu mwina akutenga kani ma HS ndani amenewo ndi amene amakhala ombudsman ndeno ndi anthu oti amaopa kuti akamufikire administrator wachipatala pamankhwala kuti akamufikire kapena akamuneneze zimavuta so mwina papeponso tiunikepo koma mwachidule ndinene kuti mmene zikumvekera apa tonse tikugwirizana kuti amalawi ife taola vuto lakubali ndi ife ngati amalawi lonse latikhudza mwina tiyambire mibado ili pasiyi komanso kuti isinthike mwina ndiye kuti tikayisungitse dziko lina imene ikhaipe mbayilimbikira panopo bisachafulumira solution ikhale chani panopa ndi mwina tiyesebe kwa amanga anthu ngati tingakwanitse nakasi omanga onso mukumva kuti ndi amene so ngati tingapeze ochepa amene ali kwabwino tendesetse zilangozo zikule amanga anthu amene alakwisa kuti mwina pang'ono tipumutse miyoyo imene yatsalayi chifukwa ndetidikire mibado imene ikubwera mankhwala kubedwa pano andiso ofunika kasungitsa kunja kuti asakhale pakati pathu tikangokhala pakati pathu awolaso ena awola kale chabwino bwana Aaron mutsitsa bwanji solution ikhale chani pa nkhani imene mwachidule kwambiri ena kunena kuti ogwira ntchito za umoyo asamakhale ndi zipatala komano this is a democratic state komanso sikuti ndiwonse ogwira ntchito za umoyo ali akuba tikatero mwachidule kwambiri mwachidule nimaonena kuti momwe muchandibwerezanso kuti kendilimbise makomiti apachipatalaja ngakhale kunena kuti ena alamvapo kale kuti mwina maudindo amakhala ochepa then povuta kuwapanga hold accountable mabwana akuluakulu amene akuphunzira komano chimalenika neneno kuti ndisatope amalawi isatope one polimbikisa komenti ya polisi akaona chodabwitsa nkhani yokhuza mankhwala kumaderamo tipange ripoti tendisatayikira polisi yathu tendi alimbikiseni kuti akhale patriotic kuziko la Malawi kachiwiri swanzathu amapoti teni tisapange disappoint makamaka pankhani ya justice system ya ku Malawi teni japasi anthu zilango malinga amene alakwira choncho ineyo ndikamanize zimenezi teni ndikapangeni support ma health center management committee akhale ndi luso ndi luntha losatira mankhwala muzipatala zonse tathokoza kwambiri bwana Aaron ife tikhala nafe program ya lero yakulinji amasamba mwachidule kwambiri nkhani inuyo mwatsamira potani Okay. Ifeyo tanaweza kuti we are pushing for the reforms to Ministry of Home and Affairs Ombudsman. Wanango is very right. We are also pushing there. Kunaweza kuti katika kumana parliament iko ombudsman, hospital ombudsman currently budget line ya payoka koma sendima activity. Muntu rembedo kumeneko azikhala kuti ndi muntu oti ali ndi udindo wake because you can't have an HSA kuti azikapanga police administrator kapena doctor wako kumeneko. We are looking for pushing for my regulations zosezo, but most importantly zinthu izizi ndizofika zipanga based on research and evidence. Also banga zinthu out of emotions tibange zinthu zile ndumponi. We can't afford we tibange ban practice private practice now when we already have shortage ama dotolo mai mnomo. So let's look at my lessons amaikuena and then learn from them and then we push our own reforms. Let's look at the digitalization and all those stuff tikabanga yonjo ndekuti zikulatuli lienda, but dinene unaweza we are on the ground, we are working
and tizabweraso panopo zonse tikamaliza kukuuzani kuti this is what we are doing. amba tathokoza kwambiri ife timakhala nafe program imene yakulinji timakunyadirani kwambiri. Zikoma kwambiri. Zikoma. Titsirize nda Mbewe. Takhanhaye pang'ono onanga swapo nye mfundo yake tsiriza. Mbewe tsiriza ni nkhani koma mwachidule kwambiri nthawi ndimene yatithera. Ine sentence ngati mungakwanitse. Ineyo chomwe ndinganene chonena kuti ngati Amalawi tidigwiraneni manja potetsa umbava umene woba mankhwala paife tokha sitingakwanitse ngati Ministry of Health koma inuyonso makamaka ku radio mene ananene loyamba muja nkhani ikapita ku khoti tiyeni tipange folo chifukwa nkhani ikapita ku khoti public amadziwa chigamuloso chimakhala chabwino fo weruzo uja amadzoti anthu akutani akutsatira tikatero ndi kuti zinthu ziyenda bwino muno Malawi mchidwi umenewu uta koma ifeyo tikutsimikizira Ministry of Health mchidwi umene usukupitirira pompano ukuta ndipo anthu atikhulupirire tigwira ntchito tsiku ndi tsiku yotumikira Malawi zimukwambira. Iya ife tikhala tikuyang'anani koma tathokoza Mbewe fa chokhala omasuka. Wanangwa malizani program khaye munamaliza kale. Yeah, ndamaliza ndiye ndingobwerezaso kuti mwina ngati Malawi chimene chingatithandize kuti dziko lipite pasogolo ndi kuphunzira kulikonda dzikoli. Zambiri zimene zikuchitikazi zikubwera chifukwa cha mtima osalikonda dzikoli komanso munthu ukhala ngati ukunkhana chepera. Komano kuti tipite patsogolo tiyeni tosamalayi tiyang'ane umoyo wa anzathu kuti ndi ofunikira chimodzimodzi ngati wathu. Chabwino tathokoza kwambiri amenewo ndi Wanangwa chafulumira kutsiriza programu yathu ya lero yakulinji. Tithokoza tulankhani onse mabomo osiyanasiyana amene akhala nafe programu iyi kozi wathu anali Wanangwa yemweyi komanso alendo athu onse komanso ku technical team ko Chisomo Council ndi office wahowa vani nkhani za times pali koloko. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilombe kulinji kumzuzu mwanye kulinji nanga kuboma kukushirika jani kulinji mwani yako tia kujibaji kulinji kudi usaruga kulilabe nanga osolora ledesi ya odija shirugu goju yena maji nanga ngani zonyati sasuri jani umboro bagari kulinji mwera nanga wanugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atanzile diyo kukurijani kulinji tikudalira ino kulinji